A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, czy robota w gymie jest stresująca, jaka jest droga raja do muzeum i z czym jest skrzyżowany majster z anonimowanych alkoholików. Zapraszam! Manko tutaj Raymond i ciśniemy dzisiaj do drugiego lidera. Musimy kuknąć, czy rzeczywiście nie mają szturmu. Kukniemy również Kaję klucz do generatora, bo wiadomo, że Józek jest odpowiednia osoba, w którą miałoby to wszystko chycić. Przypominamy sobie, jakie mamy boksy, i mamy Chieffoyera, Zigazona. Przecież naprawdę się powinien nazywać Kolniów, bo to jest shop. Mamy też wodną mysza, taka sroka, która by się przydało wyewoluować. I wiadomo, kurczak, który by musiał ciść do podologa. Do świędzolenia idziemy sam. I cisnemy tutaj. Jiruna, to rzeczywiście, tu jest ciemno. Hopie, czemu tu jest tak ciemno? Siemka, jak tam kandydacie na mistrza, Rajmund? Skąd ty wiesz, Raymond? Nie wszyscy o tobie już słyszą. To niby skąd? A podobno ty nas uwolnisz od ciemności. No mogę, ale jak tu Chieffoyerem puszczał ogień, to was będzie widać i słychać z krzyków, jak będziecie się hajcować. Słuchaj, lider sali używa pokemonów biorących się. Jak wystawisz przeciwko nim normalnego, to pewna przegrana. A jakie są nienormalne? No wszystkie inne. Żeś mi wyjaśnił, hopie, że jest super doradcą, ty. Hopie, jakbyś ty był pośrednikiem nieruchomości, to byś mi nie sprzedał chałpa, tylko same łości. Słuchaj, walczące pokemony rozwalą pokemony normalne. No dobra, też żeś mi to godał dalej. Słuchaj, bo w sali je ciemno jak pierun. Ty, ale to widza, znaczy nie widza, ale widza, że nie widać. No to widzisz czy nie? No nie widza. No widzisz. Ale zrobi się jaśniej, jak parą hopów i frel pokonasz. To niby czemu? Bo oni siedzą na świeczkach, a tak to te świeczki dają nam sztrum. Ale świecki nie dają sztrumu. Dobra, nieważne. Ciś do roboty. No dobra, to idziemy. Nic nie ma, te tu zamurowali kogoś. Halo, co je? Kurde, wszędzie ciemno, pieruna. Kaj, to tu je. Słuchaj, nie ignoruj mnie! Halo, kto to godo? Wojowniczka Laura chce się ciudać. Ty je bardziej magiczno, te. Przecież ty w lufcie cały czas je. Przecież ty taka agresywna dziucha. No i co to jest za beza albo pieróg, te? Słuchaj, jak chcesz zjeść dobre pierogi, to podobno są we kantu. To jeden strzał i go nie ma. O nie, przegrałach. Trenuję po ćmoku, żeby wzmocnić swoje serce. Ja chyba jak ci jakiś bebok wyskoczy, to dostaniesz herc klekotów najwyżej. Ale bez to nigdy nic nie obejrzała naszego szefa. Dzieła, to co ty tu jeszcze robisz? Jucha, idź sobie na plaży polotać, a nie po ćmoku siedzisz we środku. Piruna, to jakieś wykorzystywanie ludzi w pracy, co to je? Kaja inspekcja pracy, halo, co to być? Kurde, te labirynt hobby w Ikei, te, a ja nie chcę żadnych mebli, te, halo. Widzę, że się gubisz w ciemnościach. No trudno, żebyś się gubił we światłości. Pokażę ci talent żeglarza. Ale przecież tu bajora nie ma. Halo, te, co je? Czemu ty mi wała pokazujesz? To ty gwiździe pieronowy. Już was nie mo. Ziga się nauczył rochą taran, ja? To dowiedz Ziga na nią. O ty pierunie, nie chcę cię znać. A i tak ci dalej pokażę wała. Ziga, zmieniam zdanie, jedź na niego. Pieruna, co za grzyby. Dobra, idziemy dalej. Jak chcesz przejść tędy, to musisz mnie pokonać. Te nie chcę przejść tędy. Ja się nie chcę bić, te czarny pas, Krystian, chce się ciuleć. Co ty masz na imię czarny pas, te? O co łazi? Krystian, co ty odwalasz, te? W ogóle, hopie, co ty mi pokazujesz, powiedz mi, hopie. O, i klucha śląską mi dajesz, pięknie, elegancko. Soroka, weź to zeżryj. No i gitara. Dobra, idziemy na niego. Siema Edmund. Jestem Brawli, lider sali. No widzę, bo ty jako jedyny masz fajny loifer na Zoli. Jakiej Zoli? No dobra, może 2 sztuki wyżej, ale i tak fajny loifer. Opie, alkohol to zło. Ja patrząc na to, jak że się siwy, to ta robota jest jeszcze większym złym. Ta robota w ogóle nie jest stresująco. Brawli, 14 lat. Tutaj wzburzone fale zahartowały mnie jak cornosmoła. A gdzieś jakieś białosmoła. Tutaj obejrzymy z jakiej gliny że je. Nie no, glinu to jest trochę mało. Może i witaminy, wapnu, hemoglobina, taka kastynacja. Lider Brawli chce się ciuleć. To jednak może niebieskie te hary, a nie białe te. Przecież ty masz białe. Opie, ją mam wyprane w perwolu. Dobra, Maczub idzie wek. O nie, jednak sroka pójdzie chyba wek. Dobra, co tam ciepiesz na mnie? Znowu ta klucha śluzko te, bo ja głodny się robię. Rzut witalny, ja? O to, żeś ciepnął te nowy Chieffoyer.
Słuchaj, ale to się prędzej ciepie nudel kulą, a nie kluchą. Wow, żeś zrobił większe larmo, niż się spodziewał. Jakie larmo, jest no godą bez całą walka, co ty godą, z nikaj nie rycą. Zatopiłeś mnie. Opie, przecież tu nie ma wody, ci nic nie przeciekło, co ty godą stoję, nawet w gumiokach nie stoję, a ty dopiero może jakieś lacie potacie. Rajmund otrzymał odznaka pięści. I Rajmund dostał przedmiot naprężenie. Ja co, ja jest jak inżynier, czy co? To podnosi atak i obrona. I lider sali Brawli jest zarejestrowany w Pokenawie. Ja mam jakieś wrażenie, że jakiś spis ludności robię te. Po cholerę ja ich wszystkich zapisuję, a co? Dobra, cisnymy do dziada. Ahoj, dobra, już żeśmy to mieli za sobą. Jak chcesz płynąć, przyjacielu? Nie no, to żeś teraz grubo poleciał. Dawaj do Slateportu. Slateport, ja? No ja go dołek ci jesteś, jest głuchy czy co? Nie słyszę. Iko, kochanie, nowej na śniadanie. Jakie śniadanie, chłopie, śniadanie to mi się teraz odbija. Co to za ludzie tam są, halo? Się topią, wracaj. Nikt im nie pomaga, te. Co? Nie widzę. Dobiliśmy do Saleport. Teraz spotkasz kapitana Rufę i pokażesz mu swoje towary. Te, ale to nie gotik. Dobra, idzie pierwszy Zigazon. Fajnie to ja się legna, ale fajnie. Mam nadzieję, że nikogo z hotelu nie ma z obsługi. Trzeba się równomiernie opalać, ale najważniejsze trzeba się szmarować, żebyś nie wyglądał jak wóż na grillu, albo jak córny wągiel. Marynarz Huey chce się ciulać. To jest jakoś podróba Huawei, o co chodzi? Chińskim Huawei'em, to już bardziej się nie da podrobić. O czym ty godasz, ty? O nie, to jest ta ptoka. Dobra, zostawiamy go i idziemy dalej. Nie umiem pływać, więc udaję, że pływam. Leżowiczka Hailey chce się ciulać. To dobrze, że nie Harley, bo działka by się odwodnie dostała na tym słońcu. To jest ta wodnomysza. Dobra, to co tu mamy? Chałupa nad morzem, ja? Tu mogę ochłonąć, no dobra, dawaj. Dzień dobry. Siemka jest taki jest właścicielem, nazywa mnie Pan Sea. To ci chyba te ukradli z końca, wiesz? Nie, to jest Sea od morza. Ty, od morza to mi będzie wiało, jak mi koktajla zrobisz. Jeżeli pokonasz tu wszystkich trenerów, to dostaniesz. No dobra. Dobra, jeden poszedł, druga poszła. Dobra, dawajcie, bo mi się chce pić. Jesteś gorący jak wulkan. Te walki płonęły. Ja nie chcę wiedzieć, co ci zapłynęło te. Dawaj te picie. Masz pół tuzina butelek napoju gazowanego. Przecież mi woda gazowana do, ja? Czemu coś mi powiedział pół tuzina, to jest 6 po prostu, a nie, że będziesz... No to jest dowej. Pieruna, zdziercy pieruńscy. Co jest, dwóch bajtli mnie ukradł na plaży. My mamy koła ochrony. Ochrona to wam się zaraz w sądzie przyda. Mamusiu! O niedobrze. Ja jestem tu codziennie. Lola jest zarejestrowana w Pokenawie, ja? Zarejestrowanie to wy będziecie w sądzie karnym. Nie kupię od nich żadnych bananów, już to knola. O nie, ktoś do mnie dzwoni. Cześć Raymond, tu Roxana z Rasbord. A od rana Olana? Słyszałem, że w szybkim tempie się podnosisz. Ja za to ten żeglarz w porcie wczoraj się szybko nie podniósł po imprezie. No wolę myśleć, że nie mogę cię pokonać. No to dalej tak myśl, super, że dzwonisz. Słuchaj, odnowia sala, będzie wypucowana na glans. To super, ale mam inne rzeczy na głowie. Myślę, że oczekujesz tego tak samo jak ja. Ja codziennie o tym myślę. Nie no, wspaniały telefon, polecam. Dobra, jeszcze tu idziemy do góry, co tu się dzieje? Jeruna, wiele tu jest zwiedzania, obcy i frele, to już czuję, że w tym mieście jeszcze zahaczymy. A co tu jest taka raja, to jest pustoja. Czy pan tu stał? Czemu my stoimy w kolejce za biletami? Możemy po prostu wleźć. Dobra, no jak tego to idziemy. Wypaduje kolejka, nie widać? Nie widać, tu nie ma rai żadnej. Chyba, co my tu mamy? Stocznia Rufy, ja? Poszukiwani marynarze, ja? Ja mógł być marynarz, ja wszystko zamarynuję. Komputery, co tu jest? Co tu pisze? Fred gra przygody Asha Ketchupa, ja? No pewnie, że subik i szłapa w góra. Dobra, i komentarz, tak jest. Pora roku, wiele rzeczy zmieniają się na Bajorze. Może je jak żywa istota. Nie, może to jest szerokie i głębokie, wiesz? O, tu miałem tubo hibernacyjną, elegancko. I hoki na świnie, elegancko, tak jest. Nie ma jak łączyć dwa biznesy fizjoterapii razem ze żyźnią. Panie, oni połączyli dwa interesy. Masaża z masażem. To chyba jakiś Hannes i Gorol to układali i się nie dogadali. Cześć, jestem Duck. W doku to się cumuje. Kapitan Rufa powiedział, żeby prom ogarnął. Ale coś źle usłyszał i powiedział jak prąd i coś się spartoliło. Jak się spartoliło. No klucz jest na wierchu z generatora. No dobra, to idziemy. Patrzcie jaka imersja, jeruna, to widać, że mi jest na dole, a je na wierchu. Ty masz ten klucz. Nie mam. Mógł kapitan Rufa. Chyba lufa, ja? Lufa też ma srogo. Ale ja nie o to pytałeś. Ta lufa jest w muzeum, wiesz? Mi chodzi o rufa.
No jego lufa też je. Nie no, świetna konwersacja, polecam. Dobra, biegniemy. O, nie ma już rai, elegancko. Witaj w naszym muzeum. Opłata wejściowa 50. Łazisz? Nie, ważnie będę płacił do Fonzela. Nie, no muszę iść do tego kapitana. Witamy w muzeum. Dobra, dowej, ja. O siema, jak szukasz rufy, dobrze żeś trafił. Słuchaj, mam ten klucz z generatora. Niestety żaden nie zgodł w komentarzach ostatnio. Skąd mieli wiedzieć, że to może być ty? Oni mieli inne miejsce wskazać, wiesz? Trzeba było powiedzieć, że muzeum. I ty też wiesz o tej grze, w której wszyscy w to grają i do niej o. Ja gram w takie podchody z tobą. No patrząc na was, to bardziej w odchody. Bierzmy te części. Myśmy są anonimowani alkoholicy. Dobra, jedziemy z nimi, hopie, patrz jak to się robi. Prawo, żeś pirania wyciągnął na luft. To ona, ja wystarczy, że poczekał, bo ona już kojfnie. Sroka uczy się rozdwojenia. Czyli nie poszła śladami anonimowanych alkoholików, ja? Siemano, wiesz kim jestem? To jest taki majster tego wszystkiego. Fes kochamy morze. A ja fes kocham słowo żeby i co? To jest takie arci. Czyli Arek normalnie, ja? Ty Arek, lider koparek, ja? A ty co tu robisz? Ja zdech tu no po taki klucz zdech polos, wiesz, do chaty, bo muter mi nie ustawiła pod wycieraczką, wiesz? Każde życie jest zalednie od morza. No może ja, może nie, no różnie, wiesz? Jeszcze się jest na mody, synek, żebyś zrozumiał, co my chcemy zrobić. Słuchaj, nie krzyżuj naszych planów. Ty, no ja tak patrzę na ciebie, to jedyne co było skrzyżowane to ty z wiewiórką. Opie, nie mam czasu, żeby się szterować z tobą. Jeszcze się obejrzymy. Słuchaj, Raymond, dzięki. Była fez nerwowa sytuacja. Powiedz, że się ani słowem nie odezwał, jaka nerwowo, Jacek wszystko zrobił. Masz ten klucz i widzimy się potem. No i wszyscy zniknęli, mnie ustawili tu. To wyłaża stąd. Ty jest ten Leuferman. Słuchaj, Józek jest Scott. Chłopie, a ja z Rudy Śląskiej, chłopie, ja wiem, ile leżą koty, co mnie to obchodzi? Gdzie masz przedstawiać imieniem, a nie żeś skąd je. Scott to jest imię. A ja się nazywam Sfafika. Widziałem anonimowanych alkoholików. Witali jak poparzeni. No ja, bo nie popili gorzoły, wiesz jak to je. Myślę, że staniemy dobrymi przyjaciółmi. Na pewno, jak żeśmy ostatnio się widzieli, to żeś mi groził na 4 rodzaje kojfnięcia. Zarejestrujemy się w Pokenawach. Widzę, że w tym rejestrze jest wszystko. A stworzyć z tobą zespół, wiesz? Ja, może R. Ale nie Teroski. Teroski ja muszę pitać. Co on chciał w ogóle, kto to jest, o co chodzi i czemu on mieszkał na kotach? Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, dzięki, żeście byli. I w tym odcinku nie będzie codziennej zagadki, tylko zagadka będzie na cała ta seria, a brzmi ona Tomo ten generator i Kaiwon je. Co odcinek będą podpowiedzi, jeśli chodzi o to. Podpowiedzi należy powiedzieć w to i Kai. Pierwsza osoba, w którą zgadnie w to i Kai, będzie nagrodzona pod koniec serii. Dzięki wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia.